see pilt maailmas, kus sa saad oma firmat teha, kus sa saad ideest ehitada startupi ja startupist ehitada firma, on praegu väga-väga suures muutumises. Internetitehnoloogiate ja internetis toimuv äri ümber on selleks kohaks olnud aastakümneid nüüd Silicon Valley või Ränniorg, mis asub Põhja-Californias, Ameerika Ühendriikides, San Francisco linnast allapoole minnes on selline org, mida kutsutakse Ränniorguks. See asi algas seal kuskil 40-50 aastat tagasi, kus tekkisid esimesed sellised pooljuhte tootvad ettevõtted ja füüsilisi protsessoreid ja mälukiipe tootvad ettevõtted, kes kogunesid sinna, seal on Stanfordi ülikool, Berkeley ülikool, väga hea kliima ja palju muid asju, miks see kõik seal juhtus. Täiesti uskumatu koht. Kõik on siin kas geeniused või miljonärid, suurem osa mõlemad. Kõik on jumal casual ka sellega. Lähed mingisse suvalisse smoothie kohta, tellid seal oma smoothie, vaatad, Elon Musk on siin kõrval, limsib oma avokaado smoothid nagu. Hi Elon, hi Tõnu. Like our Tesla, like our bikes. Kui sul kuskile tekib suures koguses talenti, sinna palgatakse seda juurde, see kolib mujalt, siis see talent läheb ühest firmast teise või teeb uusi firmasid, et niimoodi see ökosüsteem seal lihtsalt, ma ütleks, et Silicon Valley's ei olegi muud erisust muu maailmaga, kui et neil on 40 aastat edumaad sellise keskkonna loomiseks, kus ettevõtted tahavad olla. Me läksime Ränniorgu 2 eesmärgil. Et üks on, et leida valdkonnapõhist rahastust inimestelt, kes saaksid aru, mida me teeme, ja teine oli tehniline pädevus. Et see, mida me tegime, oli tehniliselt üsna keerukas ja inimesed, kes selles valdkonnas just tehnoloogia kontekstis midagi uut lõid, kõik peamiselt asusid Ränniorgus. Mina elasin parasti Silicon Valley's sellepärast, et ma vetsin aasta Stanfordi ülikoolis ja siis jäin nagu natukeseks ajaks sinna. Silver oli Skype'is töötamise käigus kolinud Skype'i Palo Alto kontorisse ja me lihtsalt hakkasime neid asju seal ehitama. Oli tõeliselt tollel hetkel 5 aastat tagasi oli oluliselt lihtsam tõsta seal oma esimene kapital, et me kaasasime $2,5 miljonit riskikapitali selleks, et oma ideed arendada. Silicon Valley's on palju kapitali ja on palju kogemusi. Ma arvan, see, mis on seal, on ka see vibe, et see lihtsalt, see konkurents on nii tugev, et sa pead nagu ise kogu aeg jooksma ja sa näed, kus teised jooksevad. In the valley, you either make it or you don't. If you make it, it doesn't matter how much it costs. And if you don't, well, it doesn't matter either. San Francisco on nii meeletult nagu konkurentsitihe ja inimesed, inimressurss ja talent on nagu nii kallis, et väikesel ettevõttel seal toime tulla on lihtsalt see nagu ei tasunud ära. Mis juhtus oli see, et kui me inimesed ülejäänud tiimi palkama hakkasime, siis me avastasime, et me ikkagi oleme nagu eurooplased ja eestlased, et need kõige paremad insenerid, keda me tundsime ja usaldasime ja kellega me koos olime töötanud juhtumisi asusid Tallinnas ja niimoodi tekkis kohe Tallinna kontor ja mingil hetkel me istusime Californias ja istusime põhiliselt Euroopa kõnedel, et tundus, et see enam ei ole mõistlik ja liikusime tagasi. Me ei ole enam San Franciscos, panime San Francisco kontori kinni, sellepärast, et meie inimesed kippusid seal, mitte kippusid, vaid mis juhtus oli see, et kõik elasid nagu San Franciscost väljaspool, nii et lõpuks tekkis see, et meie projektijuhid ütlesid, ma täna töötan kodust, homme töötan kodust ja inimesed hakkasid hästi palju kodus töötama, sest see commute võttis nii meeletult palju aega, see oli kulukas, see oli kõik nagu lihtsalt täielik aja raiskamine. Ja see on ka asi, mida täna näeb väga paljude Silicon Valley's alustanud firmade puhul, et kui sul konkurents on tihe, sul on küll palju talenti, aga see talent maksab sadu ja sadu tuhandeid dollareid aastas palgaraha ja kontorikuludena, siis lihtsalt kontorid tekib igale poole mujale ja ettevõtted õpivad nagu üle mitmete asukohtade töötama. Me hoidsime seal hästi kallist kontorit ja siis lõpuks saime aru, et tegelikult sellel ei ole nagu absoluutselt mitte mingit vajadust. Your room is in the basement. No, rooms, not room. Just room, in the basement. Okay, cool. Tule eestele. Jaa. Pane sisse. See tööta. Mis hindadest me räägime seal täna, see on juba täiesti ebanormaalne, et sa saaksid normaalselt seal ära elada, nagu normaalse keskmise inimese elu, su sissetulek peab olema vähemalt $350,000 ja see ei ole normaalne enam. Siin on muidugi need elamispindade hinnad ja retsid, Aga mingid tüübid jumal kavalad, vaata.
parkisid siia peatänava kõrvale need karavanid, need nagu treilerid. Elavad sealt seest, midagi maksa, lihtsalt pargid siin, elad siin. Nagu see treiler ongi uus garaaž põhimõtteliselt praegu. Kokku me veetsime siis Räniorus 7,5 aastat, nii et päris pikka aega, nii et me saime seal lausa kohalikeks ja õppisime tundma kogu seda ökosüsteemi oma tema heades ja mitte nii heades omadustes. Täna enam see niimoodi ei ole, et kapitali järele peab Silicon Valley'sse jooksma minema. Sest Silicon Valley on natuke ikka see mull ja kui sa sealt oled ja seal tegutsed, siis sa oled nagu, siis on võib-olla seal lihtsam, aga ma arvan, et täna on kapitali mujal ka nii palju rohkem. Et mina selles suhtes, ma arvan, et maailm on selles suhtes positiivselt muutumas. Maailmapilt on kuidagi demokratiseerunud või et neid kohti, kus sa saad oma firmaga alustada, sellest vähem põhjust on see minna sõita sinna Mekasse või sõita San Franciscosse ja sa pead kindlasti seal alustama. Ma just lugesin ka ühe Upworki CEO postitust LinkedInis mingi paar päeva tagasi ja ta rääkis sellest, et kuidas ta mitu aastat tagasi veel IT-inimestele kõigile ütles, et te peate tulema nagu San Franciscosse ja that's the place to be. Ja kui talt nüüd seda küsimust küsitakse, et kas ma peaks tulema San Franciscosse, siis ta ütleb ei, sellepärast et talent on tänapäeval globaalne, me kõik liigume ringi. Ma arvan, et me mingil hetkel hoidsime hullult sellest kinni, et peame olema siin San Franciscos, aga tegelikult ei pea. Juba väiksena ma unistasin sellest, kuidas saada suureks. Ent suureks saades, suureks kasvada ma unustasin.